Sam 12. Panpihna dia thumna. Toupa hon panpih in, Pathian limsak mi lah om nawn ta kei ngal kei ua. Mihing tate laka kipan mi ginom lah a mang ta ngal ua. Michihin a invengte kiangah thu bangmah lou maimai a gengen ua. Maitang phatna leh khemna lungtang pu in thu a gen nak uhi. Toupan maitang phatna muk tengteng a at khe dinga, thu kisathei genna lei toh. Amau i lei in i zou ding ua, i mukte eimah ah a ngei a ka, kua ahia i tunga lal om, a chi uhi. Toupan gentheite a simmoh ziak uleh tagahte thum ziakin ka thou pah dia, a nuihsan uh bit takin ka omsak ding, a chi hi. Toupa thute thu siangthou tak ahi a, dangka leitunga haltuina mei a etkhiaka sagih vei hih siangthou zohsa bang ahi. Toupa aw, nang amau na kem hoih dinga, hiai khangte lakah chiklai peuhin leng na humbit ding. Mihing tate lakah khelhna pahtawi a a omin, migilou salou a vialvak nak uhi.